40. Iris, églogue. La terre fatiguée, impuissante, inutile, préparait à l'hiver un triomphe facile. Le soleil sans éclat, précipitant son cours, rendait déjà les nuits plus longues que les jours. Quand la bergère Iris de 1000 appâts ornée, et malgré tant d'appâts amante infortunée, regardant les buissons à demi dépouillés. Vous que mes pleurs, dit-elle, ont tant de fois mouillé, de l'automne en courroux ressentez les outrages. Tombez, feuilles, tombez, vous dont les noirs ombrages des plaisirs de Tircis faisaient les sûretés, et payez les chagrins que vous m'avez coûtés. Lieu toujours opposé au bonheur de ma vie, c'est ici qu'à l'amour je me vis asservi. Ici j'ai vu l'ingrat qui me tient sous ses lois. Ici j'ai soupiré pour la première fois. Mais tandis que pour lui je craignais mes faiblesses, il appelait son chien, l'accablait de caresses. Du désordre où j'étais loin de se prévaloir, le cruel ne vit rien ou ne voulut rien voir. Il loua mes moutons, mon habit, ma houlette. Il m'offrit de chanter un air sur sa musette. Il voulut m'enseigner quelle herbe va paissant, pour reprendre sa force, un troupeau languissant. Ce que fait le soleil des brouillards qui l'attire, n'avait-il rien, hélas, de plus doux à me dire? Depuis ce jour fatal, que n'ai-je point souffert? L'absence, la raison, l'orgueil, rien ne me sert. J'ai de nos vieux pasteurs consulté le plus sage, j'ai mis tous ses conseils vainement en usage. De victimes dansant j'ai fatigué les dieux, j'ai sur d'autres bergers souvent tourné les yeux. Mais ni le jeune Atys, ni le tendre Philène, les délices l'honneur des rives de la Seine, dont le front fut 100 fois de myrte couronné, savant en l'art de vaincre un courage obstiné. Et que j'aidais moi-même à me rendre inconstante, n'ont pu rompre un moment le charme qui m'enchante. Encore serais-je heureuse en ce honteux lien, si, ne pouvant m'aimer, mon berger n'aimait rien. Mais il aime à mes yeux une beauté commune, à posséder son cœur, il borne sa fortune. C'est pour elle qu'il perd le soin de ses troupeaux. Pour elle seulement résonnent ses pipeaux. Et loin de se lasser des faveurs qu'il a d'elle, sa tendresse en reprend une force nouvelle. Bocage de leur feu unique confident, bocage que je hais, vous savez si je mens. Depuis que les beaux jours, à moi seul funestes, d'un long et triste hiver eurent chassé les restes, jusqu'à l'heureux débris de vos frêles beautés, quels jours ont-ils passé dans ces lieux écartés? Que n'y reprochez-vous à l'ingrat que j'adore? Que malgré ses froideurs, hélas, je l'aime encore? Que ne lui peignez-vous ces mouvements confus, ces tourments, ces transports que vous avez tant vus? Que ne lui disiez-vous pour tenter sa tendresse que je sais mieux aimer que lui, que sa maîtresse? Mais ma raison s'égare. Ah, quel soin, quel secours dois-je attendre de vous qui servez leurs amours? Les dieux à mes malheurs seront plus secourables. L'hiver aura pour moi des rigueurs favorables. Il approche déjà les fougueux aquillons. Par leur souffle glacé désolent nos vallons. La neige qui bientôt couvrira la prairie retiendra les troupeaux dans chaque bergerie. Et l'on ne verra plus, sous votre ombrage assis, ni l'heureuse Daphné, ni l'amoureux Tircis. Mais hélas, quel espoir me flatte et me console, avec rapidité le temps fuit et s'envole, et bientôt le printemps, à mon âme odieux, ramènera Tircis et Daphné dans ces lieux. Feuilles, vous reviendrez, vous rendrez ces bois sombres, ils s'aimeront encore sous vos perfides ombres, et mes vives douleurs et mes transports jaloux, pour mon ingrat amant, renaîtront avec vous. 41. Chanson. Soyons toujours inexorables, un amant bien traité se rend insupportable. Il néglige l'objet dont son cœur est charmé. De tous les petits soins, il devient incapable. Un amant sûr d'être aimé cesse toujours d'être aimable. Si l'amour est inévitable, s'il faut pour un berger brûler d'un feu semblable à celui dont son cœur nous paraît consumé, par de feintes rigueurs rendons-le misérable. Un amant sûr d'être aimé cesse toujours d'être aimable. 42. Ode à Climène. Ne pourra-t-on vous contraindre à quitter de tristes lieux? Faudra-t-il toujours se plaindre de ne point voir vos beaux yeux? Encore quand les fleurs nouvelles naissent partout sous les pas, quand toutes les nuits sont belles, la campagne a des appâts. Mais quand l'hiver la désole, qu'on ne peut se promener, Climène, il faut être folle pour ne pas l'abandonner. De ce qui vous y peut plaire, daignez-nous entretenir. Je ne vois qu'une chimère qui vous y peut retenir. Oui, j'ai deviné sans doute d'où vient un si long séjour. Votre jeune cœur redoute un mal qu'on appelle amour.
Vous croyez qu'on ne le gagne qu'au milieu des jeux, des ris. Il se prend à la campagne comme il se prend à Paris. On fait bien quand on évite une tendre passion, mais hélas, en est-on quitte en fuyant l'occasion? Non, c'est en vain qu'on assure, contre ce qu'on peut prévoir, une bizarre aventure, mais un cœur sous son pouvoir. Cette solitude affreuse où vous passez vos beaux jours est souvent plus dangereuse que les plus superbes cours. Votre désert est sauvage, dans un plus sauvage encore. Angélique fière et sage rencontra le beau Médor. Quittez donc des champs stériles pour vous garder impuissants. Venez de feux inutiles faire brûler 1000 amants. Ne redoutez point le piège qu'ils tendront à votre cœur. De tous les forts qu'on assiège, on n'est pas toujours vainqueur. La sagesse la plus frêle avec le plus beau berger, si le destin ne s'en mêle, ne court pas un grand danger. Vous ne voudrez pas en croire tout ce qu'on vous en dira, mais écoutez une histoire qui vous persuadera. J'allais cacher ma tristesse dans ces aimables déserts, où pour sa tendre maîtresse, des portes faisaient des vers. Je m'étais assise à peine dans le plus sombre du bois, quand jouis du beau Philène, et les soupirs et la voix. Seul, au pied d'une bergère, qui riait de son souci, cet amant tendre et sincère, tout en pleurs, parlait ainsi. Avec quelle indifférence passez-vous vos plus beaux jours? Iris, dans cette indolence, demeurerez-vous toujours? Non, vous deviendrez sensible, ce cœur, ce superbe cœur, à l'amour inaccessible, sentira sa vive ardeur. Quelqu'un est né pour vous plaire, rien ne vous s'en sauvera, ce que je ne pourrais faire, un plus heureux le fera. Tout aime dans la nature, dans le barbare séjour, où règne l'âpre froidure, on sent les feux de l'amour. Le temps d'une aile légère emportera loin de vous cette beauté passagère dont les charmes sont si doux. Lors d'une vaine sagesse, reconnaissant les abus, vous prendrez de la tendresse et vous n'en donnerez plus. En tout temps l'amour nous dompte, on règle en vain ses désirs, vous en aurez à votre honte, ses peines sans ses plaisirs. Craignez sa juste colère, et par un doux repentir, épargnez-vous, ma bergère, les maux qu'il me fait sentir. Aimez un amant fidèle, quoi qu'en dise la raison. Jeune Iris, tant qu'on est belle, elle n'est pas de saison. Contre un amant qui sait plaire, elle perd toujours son temps. Croyez-moi, faites la terre, encore 15 ou 20 ans. Mettez votre cœur en proie aux amoureuses langueurs. Il n'est de solide joie que dans l'union des cœurs. Ainsi, d'un air agréable, Philène, ce beau berger, aux belles si redoutables, l'a pressé de s'engager. Les oiseaux, le doux zéphyr et les échos alentour, comme lui semblaient lui dire « Rien n'est si doux que l'amour ». Mais le cœur de l'inhumaine se taisait obstinément. Quand le cœur se tait, Clymène, tout parle inutilement. 43. Lettre en vers de Madame Dessoulières à un de ses amis. Proche des bords de Lignon, le moyen de vous écrire, un tel voisinage inspire, je ne sais quoi de fripon, qui n'est pas propre à vous dire. Depuis que feu Céladon, pour la précieuse Astrée, l'âme de douleur outrée, mit ses jours à l'abandon. Amour résolu, se dit-on, que l'air de cette contrée rendrait le plus fier dragon, doux comme un petit mouton. Depuis que j'y suis entrée, j'ai déjà changé de ton. Je ne me meurs pas encore, mais entre nous j'ai bien peur de ce qu'on nomme langueur. Je ne puis souffrir l'aurore, j'ai toujours l'esprit rêveur. Un noir chagrin me dévore, un tel changement d'humeur me fait trembler pour mon cœur. S'il allait devenir tendre, il serait bientôt en cendres. Hélas, loin de badiner, loin d'être fourbe et volage, comme veut le bel usage, il irait s'abandonner. En jeune cœur qui se pique de sentiments héroïques, à ces beaux engagements qu'on trouve dans les romans, et malgré ce qu'on pratique, il aimerait à l'antique. Ah, que de fâcheuses nuits, que de soupçons, que d'alarmes, que de chagrins, que d'ennuis, que de soupirs, que de larmes. Il vaut mieux, si je le puis, m'arracher à tous les charmes du bel endroit où je suis. Sans consulter davantage, quittons ce fatal rivage. Mais quittons-le sans retour, ce rivage où chaque jour, sans avoir eu part au crime, chaque cœur sert de victime à la vengeance d'amour. Ici, tout ce qui respire languit, se plaint et soupire. Les naïades dans les eaux, dans les plaines le zéphyr, les bergers sous les ormeaux sentent l'amoureux martyr, et sans cesse les échos sont occupés à redire. Et les plaisirs et les maux qui n'en trouvent point d'égaux,
Vous dont l'âme indifférente ne connaît aucun souci, pour la voir toujours contente, profitez de tout ceci, et quelque espoir qui vous tente, ne venez jamais ici. 44. Rondeau. Taisez-vous, tendre mouvement, laissez-moi pour quelques moments. Tout mon cœur ne saurait suffire au transport que l'amour m'inspire pour le plus parfait des amants. À quoi servent ces sentiments dans mes plus doux emportements? Ma raison vient toujours me dire « Taisez-vous ». La cruelle depuis 2 ans, mais hélas, quel redoublement! Songe à mon amoureux martyr. Mon berger paraît, il soupire, le voici, vain raisonnement. Taisez-vous. 45. Les fleurs, idylle. Que votre éclat est peu durable, charmante fleur, honneur de nos jardins. Souvent un jour commence et finit vos destins, et le sort le plus favorable ne vous laisse briller que 2 ou 3 matins. Ah, consolez-vous-en, jonquille, tubéreuse, vous vivez peu de jours, mais vous vivez heureuse. Les mi-disants ni les jaloux ne gênent point l'innocente tendresse que le printemps fait naître entre Zéphyr et vous. Jamais trop de délicatesse ne mêle d'amertume à vos plus doux plaisirs, que pour d'autres que vous, il pousse des soupirs. Que loin de vous, il folâtre sans cesse, vous ne ressentez point la mortelle tristesse qui dévore les tendres cœurs. Lors que plein d'une ardeur extrême, on voit l'ingrat objet qu'on aime, manquer d'empressement ou s'engager ailleurs. Pour plaire, vous n'avez seulement qu'à paraître. Plus heureuse que vous, ce n'est que le trépas qui vous fait perdre vos appas. Plus heureuse que nous, vous mourrez pour renaître. Triste réflexion, inutile souhait. Quand une fois nous cessons d'être. Aimable fleur, c'est pour jamais. Un redoutable instant nous détruit sans réserve. On ne voit au-delà qu'un obscur avenir. À peine de nos noms un léger souvenir parmi les hommes se conserve. Nous rentrons pour toujours dans le profond repos d'où nous a tiré la nature, dans cette affreuse nuit qui confond le héros avec le lâche et le parjure, et dont de fiers destins par de cruelles lois ne laissent sortir qu'une fois. Mais hélas, pour vouloir revivre, la vie est-elle un bien si doux? Quand nous l'aimons tant, songeons-nous, de combien de chagrins sa perte nous délivre? Elle n'est qu'un amas de craintes, de douleurs, de travaux, de soucis, de gênes. Si nous voulons goûter ce qu'elle a de douceur, de nos plaisirs on fait nos peines. Pour qui connaît les misères humaines? Mourir n'est pas le plus grand des malheurs, cependant, agréable fleur, par des liens honteux attachés à la vie, elle fait seule tous nos soins, et nous ne vous portons envie que par où l'on devrait vous envier le moins. 46. Rondeau. Le bel esprit, au siècle de Marot, des dons du ciel passaient pour le gros lot. Des grands seigneurs il donnait accointance, menait parfois à noble jouissance, et qui plus est, faisait bouillir le pot. Or est passé le temps où d'un mot, stance ou dizain, on payait son écho. Plus n'en voyons qui prennent pour finance le bel esprit. À prix d'argent, l'auteur comme le sot boit sa chopine et mange son gigot, heureux encore d'avoir telle pitance. Main, on le chef plus rempli que la panse. Le fort est riche et nous voyons capot le bel esprit. 47. Ballade à Monsieur Charpentier. Fameux auteur, de tout auteur Lecoq. Toi dont l'esprit agréable et fertile, des latineurs a soutenu le choc, par un esprit dont subtil est le style, plus éloquent que ne fut feu Virgile, tu leur fais voir qu'on doit les mettre au croc. Pour chaque trait, tu leur en rends 2000. Quand tu combats, la victoire t'est haut. Dans les discours et abéac et abéoc, ils ont crié qu'à Paris, la grande ville, où l'étranger est en proie à l'escroc, inscription française est inutile, latinité moins serait difficile. Disent-ils tous, par la jante vie de broc, on prêche en vain un si faux évangile, quand tu combats, la victoire t'est hoc. Du grand Louis qui de taille et des stocks, de l'univers fera son domicile, et dont le cœur s'ébranle moins qu'un roc. Pourquoi les faits par une erreur servile? Maître en latin? Non, non, tourbe indocile. D'inscription nous allons faire troc. Par toi, Damon pédant vont faire Gilles. Quand tu combats, la victoire t'est hoc. Envoie.
Grand savanta, nation incivile, dont calepin est le seul ustensile. Plus on ne veut ici de votre affroc, français langage et or le vôtre argile. Bon seulement pour gens qui portent froc, poursuis d'amont, ils n'ont plus d'autre asile, quand tu combats la victoire t'es hoc. 48. Lettre de Monsieur D.S. à Madame Dessoulières, en lui renvoyant de l'argent qu'elle lui avait prêté à la bassette. La divine Uranie, en tout lieu estimée, dont tout Paris est enchanté, qui partage la renommée par son esprit et sa beauté, cette Uranie enfin de qui la complaisance eût surpassé mon espérance, par un seul regard obligeant, le premier jour de notre connaissance, m'a prêté de l'argent. Je puis en mon bonheur prendre entière assurance, tout soupçon doit être banni, puisque notre amitié commence, par où tant d'autres ont fini. Brigandage permis, que l'usage autorise, fier monstre, enfant cruel de l'espoir le plus doux, que vomit la mer en courroux, dans les lagunes de Venise. Bassette, dont la face a l'air si rigoureux, qui cause le murmure et la plainte commune, c'est toi qui d'un cœur généreux m'as procuré le secours dangereux. Si j'avais été plus heureux, j'aurais eu bien moins de fortune. Et toi, mon faible esprit, qu'un faux éclat surprend, pourquoi te fais-tu tant de fête? Tu vois l'argent que l'on me prête, sans voir le cœur que l'on me prend. Vois, malheureux, à quoi m'engage ces mortelles bontés, ce secours inhumain. Vois que ses yeux la dédommagent des profusions de sa main. Je puis facilement lui rendre de quelque argent prêté le secourable prix. Mais ce que ces charmes m'ont pris, le puis-je, hélas, ou le veux-je reprendre? Acquittons-nous pourtant de ce prêt obligeant, rendons vite argent pour argent, et mettant à ses yeux par une heureuse adresse la reconnaissance en son jour, forçons-la, s'il se peut, de nous rendre à son tour tendresse pour tendresse. 49. Réponse. Songez-vous à ce que vous faites, lors que d'un air aussi doux qu'obligeant, en me renvoyant mon argent, vous comptez votre cœur pour une de vos dettes. Bornez votre reconnaissance, tout ce que j'ai fait me paraît d'une si petite importance que je ne vois point d'apparence, qu'un cœur pour un tel soin à se donner soit prêt. D'ailleurs, je ferai conscience de mettre mon argent à si gros intérêt. Un si faible service, à rien ne vous engage, le rendre est seulement ce que j'ai prétendu. N'allez pas vous piquer de grandeur, de courage, la générosité n'est plus du bel usage. Ce que je vous prêtais, vous me l'avez rendu. En ce siècle, en doit-on demander davantage? Ah, l'on est plus heureux que sage, lors que l'argent prêté n'est pas argent perdu. Grâce à la probité qui vous est naturelle, on ne court point ce danger avec vous. Mais malgré ce que j'ai vu d'elle, malgré l'estime mutuelle que la bassette a fait naître entre nous, comme il est des filous de différentes espèces, et qu'en amour presque tout est permis, en vain vous vous êtes promis d'avoir de moi tendresse pour tendresse. Au seul nom d'amour je frémis, et pour fuir les chagrins qui le suivent sans cesse, demeurons quittes et bons amis. 50. Madrigal. Alcidon contre sa bergère gagea 3 baisers que son chien trouverait plutôt que le sien un flageolet caché sous la fougère. La bergère perdit, et pour ne point payer, elle voulut tout employer. Mais contre un tendre amant, c'est en vain qu'on s'obstine. Si des baisers gagés par Alcidon, le premier fut pure rapine, les 2 autres furent un don. 51. Chanson. Je croyais que la colère avait dégagé mon cœur, mais à la moindre douceur, j'ai bien connu le contraire. Hélas, un fidèle amant se propose vainement de n'aimer plus ce qu'il aime. S'il se mutine aisément, il s'apaise tout de même. 52. Au roi. L'erreur féconde en attentat, qui traînait la discorde et l'orgueil à sa suite, ne répand plus enfin dans tes vastes états. Le poison dont l'arma l'enfer qui l'a produite. Ta piété, grand roi, pour jamais la détruite. Quelle hydre viens-tu d'étouffer? En vain tes grands aïeux osèrent la combattre. Ces héros ne purent abattre le monstre dont, sans peine, on te voit triompher. Par combien de forfaits, de batailles et de sièges son orgueil s'est-il signalé? Que d'autels ont senti ces fureurs sacrilèges? Le trône où l'on te voit en fut même ébranlé. Tu le sais, et tes soins, toujours prompts, toujours sages, préservent nos neveux d'un désastre pareil.
Tu finis les discordes qui formaient ces orages. Ainsi voyons-nous le soleil pour faire de beaux jours dissiper les nuages. Le plus rude sentier sous tes pas s'aplanit. Prince heureux, les destins sont pour toi sans caprice. Contre une hydre indomptée, un seul ordre suffit. À ta voix sont tombés les nombreux édifices, où se nourrissaient les fureurs. À ta voix, elle rentre en ce gouffre d'horreur, destiné pour punir les vices. À de si grands succès, tout le ciel applaudit, de longs gémissements l'abîme retentit. Que d'âmes ton secours dérobe à ces supplices. Ah, pour sauver ton peuple et pour venger la foi, ce que tu viens de faire est au-dessus de l'homme, de quelque grand nom qu'on te nomme. On t'abaisse, il n'est plus d'assez grand nom pour toi, mais dans les bras de la victoire. Plains-toi de ton bonheur, crains l'excès de ta gloire, vois le sort qu'à ton peuple elle va préparer. Ta main puissante et secourable tire ce peuple aimé d'une erreur déplorable. Et par une autre erreur, tu le vas égarer, instruit par sang et sans exemple, qu'à de moindres héros on a bâti des temples. Contre ta modestie, on ose murmurer. Oui, si ta piété n'y mettait des obstacles, tes jours fertiles en miracles nous forceraient à t'adorer. 53. Épître chagrine à Mademoiselle de la Charce. Eh bien, quel noir chagrin vous occupe aujourd'hui? Mais venu demander avec un fier sourire un jeune seigneur qu'on peut dire, aussi beau que l'amour, aussi traître que lui. Vous gardez un profond silence, a-t-il repris, jurant à demi-bas. Est-ce que vous ne daignez pas de ce que vous pensez me faire confidence? Je n'en suis peut-être assez digne. À ces mots, pour rejoindre un autre fois, il m'a tourné le dos. Quel discours pouvais-je lui faire, moi qui, dans ce même moment, repassais dans ma tête avec étonnement de la nouvelle cour la conduite ordinaire? M'aurait-il jamais pardonné? La peinture vive et sincère de 100 vices auxquels il s'est abandonné? Non, contre moi le dépit, la colère, le chagrin, tout aurait agi, mais quoique mes discours eussent pu lui déplaire, son front n'en aurait point rougi. Je sais de ces pareils jusqu'où l'audace monte, à tout ce qui leur plaît osent-ils s'emporter? Loin d'en avoir la moindre honte, eux-mêmes vont en plaisanter. De leur dérèglement, historiens fidèles, avec un front d'airain, ils feront mille fois un odieux détail des plus affreux endroits. On dirait aller voir traiter de bagatelles les horreurs les plus criminelles, que ce n'est point pour eux que sont faites les lois, tant ils ont de mépris pour elles. Avec gens sans mérite et durant le plus bas, ils font volontiers connaissance. Mais aussi quels égards et quelle déférence voit-on qu'on est pour eux, hélas. Ils font oublier leur naissance quand ils ne s'en souviennent pas. Daignent-ils nous rendre visite? Le plus ombrageux des époux n'en saurait devenir jaloux. Ce n'est point pour notre mérite. Leurs yeux n'en trouvent point en nous. Ce n'est que pour parler de leur gain, de leur perte, se dire que d'un vin qui les charmera tous, on a fait une heureuse et sûre découverte. Se montrer quelques billets doux, se dandiner dans une chaise, faire tous les trocs à leur aise et se donner des rendez-vous. Si par un pur hasard quelqu'un d'entre eux s'avise d'avoir des sentiments tendres, respectueux, tout le monde s'en formalise. Il n'est pour l'arracher à ce penchant heureux, affront qu'on ne lui fasse, horreur qu'on ne lui dise, et l'on sait tant qu'enfin il n'ose être amoureux. Causer une heure avec des femmes, leur présenter la main, parler de leurs attraits, entre les jeunes gens sont des crimes infâmes qu'ils ne se pardonnent jamais. Où sont ces cœurs galants, où sont ces âmes fières, les Nemours, les Montmorency, les Bellegarde, les Bussy, les Guise, les Bassompierre? Il reste encore quelques soucis, lorsque de l'Acquéron on a traversé l'onde. Quelle indignation leur donnent les récits de ce qui se passe en ce monde. Que n'y peuvent-ils revenir, par leurs bons exemples peut-être, on verrait la tendresse et le respect renaître, que la débauche a su bannir. Mais des destins impitoyables, les arrêts sont irrévocables. Qui passe l'Acquéron ne le repasse plus. Rien ne ramènera l'usage d'être galant, fidèle, sage. Les jeunes gens pour jamais sont perdus. À bien considérer les choses, on a tort de se plaindre d'eux, de leur dérèglement honteux, nous sommes les uniques causes. Pourquoi leur permettre d'avoir ces impertinents caractères? Que ne les tenons-nous comme faisaient nos mères, dans le respect, dans le devoir? Avaient-elles plus de pouvoir, plus de beauté que nous, plus d'esprit, plus d'adresse? Ah, pouvons-nous penser au temps de leur jeunesse, et sans honte et sans désespoir?
Dans plus d'un réduit agréable, on voyait venir tour à tour tout ce qu'une superbe cour avait de galant et d'aimable. L'esprit, le respect et l'amour y répandaient surtout un charme inexplicable. Les innocents plaisirs par qui le plus long jour, plus vite qu'un moment s'écoule, tous les soirs s'y trouvaient en foule, et les transports et les désirs. Sans le secours de l'espérance, à ce qu'on dit prenait naissance au milieu de tous ces plaisirs. Cet heureux temps n'est plus, un autre a pris sa place. Les jeunes gens emportent l'audace jusqu'à la brutalité. Quand ils ne font pas une incivilité, il semble qu'ils nous fassent grâce. Mais me répondra-t-on, que voulez-vous qu'on fasse? Si ce désordre n'est souffert, regardez quel sort nous menace. Nos maisons seront un désert. Il est vrai, mais sachez que lors qu'on les en chasse, ce n'est que du bruit que l'on perd. Est-ce un si grand malheur de voir sa chambre vide, de médisants, de jeunes fous, d'insipides railleurs qui n'ont rien de solide que le mépris qu'ils ont pour nous? Oui, pour nos indignes manières, ils ont le droit de nous mépriser. Si nous étions plus sages et plus fiers, on les verrait en mieux usés. Mais inutilement on traite ces matières. On y perd sa peine et son temps, aux dépens de sa gloire, on cherche des amants. Qu'importe que leur cœur soit sans délicatesse, sans ardeur, sans sincérité, on les quitte de soin et de fidélité, de respect et de politesse. On ne leur donne pas le temps de souhaiter, ce qu'au moins par des pleurs, des soins, des complaisances, on devrait leur faire acheter. On les gâte, on leur fait de honteuses avances, qui ne feront que les dégoûter. Vous, aimable Daphné, que l'aveugle fortune condamne à vivre dans des lieux où l'on ne connaît point cette foule importune, qui suit ici nos demi-dieux. Ne vous plaignez jamais de votre destinée, il vaut mieux 1000 et 1000 fois avec vos rochers et vos bois s'entretenir toute l'année, que de passer 1 heure ou 2 avec un tas d'étourdis, de coquettes, des ours et des serpents de vos sombres retraites, le commerce est moins dangereux. 54. À Monsieur le Duc de Saint-Aignan. Favori des 9 sœurs, tu sais plaire, omnibus. Doux à qui t'es soumis, fatal à ce qui te fâche. Tu sers Louis le Grand, sans espoir, sans relâche, et de 4, tu sais, donner la mort, tribus. Tu pourrais inspirer la valeur aux plus lâches. Grand-duc, on voit revivre en toi Gaston Phébus. Tu sais l'art d'employer noblement ton quibus. À tes propres dépens, plus d'un bel esprit mâche. Le sort pour toi constant, t'aime, te rit, y t'aime. Te destine un trésor. C'est là le tout haut thème qu'un étranger cacha durant une grande ire. Tu peux encore aimer et faire dire un mot que ton histoire un jour fera plaisir à lire, si jamais on l'écrit fidélique à l'amour. 55. Stance. Agréable transport qu'un tendre amour inspire, désir impatient qu'êtes-vous devenu? Dans le cœur du berger pour qui le mien soupire, je vous cherche, je vous désire, et je ne vous trouve plus. Son rival est absent, et la nuit qui s'avance, pour la 3e fois, a triomphé du jour, sans qu'il ait profité de cette heureuse absence, avec si peu d'impatience, hélas on a guère d'amour. Il ne sent plus pour moi ce qu'on sent quand on aime. L'infidèle a passé sous de nouvelles lois. Il me dit, bien encore, que son mal est extrême, mais il ne le dit plus de même qu'il me le disait autrefois. Revenez dans mon cœur, paisible indifférence, que l'amour a changé en de cuisants soucis. Je ne reconnais plus sa fatale puissance, et grâce à tant de négligence, je ne peux plus aimer Tircis. Je ne veux plus l'aimer, à discours téméraire, voudrais-je éteindre un feu qui fait tout mon bonheur, amour, donnez-lui le dessein de me plaire, mais quoi que l'ingrat puisse faire, ne sortez jamais de mon cœur. 56. Les oiseaux. Idylle de Madame des Soulières. L'herbe n'est plus obscurcie par des brouillards épais. Les prés font éclater les couleurs les plus vives. Et dans leurs humides palais, l'hiver ne retient plus les naïades captives. Les bergers, accordant leur musette à leur voix, d'un pied léger foulent l'herbe naissante. Les troupeaux ne sont plus sous leur rustique toit, 1000 et 1000 oiseaux à la fois, ranimant leur voix languissante, réveillent les échos endormis dans ces bois, où brillaient les glaçons, où voient naître les roses. Quel Dieu chasse l'horreur qui régnait dans ces lieux? Quel Dieu les embellit? Le plus petit des dieux fait seul tant de métamorphoses. Il fournit au printemps tout ce qu'il a d'appât. Si l'amour ne s'en mêlait pas, on verrait périr toute chose. Il est l'âme de l'univers, comme il triomphe des hivers, qui désole nos champs par une rude guerre. D'un cœur indifférent, il bannit les froideurs. L'indifférence est pour les cœurs, ce que l'hiver est pour la terre.
Que nous servent, hélas, de si douces leçons. Tous les ans, la nature en vain les renouvelle. Loin de la croire, à peine nous naissons, qu'on nous apprend à combattre contre elle. Nous aimons mieux par un bizarre choix, ingrats esclaves que nous sommes, suivre ce qu'inventa le caprice des hommes, que d'obéir à nos premières lois. Que votre sort est différent du nôtre, petits oiseaux qui me charmez. Voulez-vous aimer, vous aimez? Un lieu vous déplaît-il, vous passez dans un autre. On ne connaît chez vous ni vertu ni défaut. Vous paraissez toujours sous le même plumage, et jamais dans les bois on n'a vu les carobeaux, des rossignols emprunter le ramage. Il n'est de sincère langage, il n'est de liberté que chez les animaux. L'usage, le devoir, l'austère bienséance, tout exige de nous des droits dont je me plains. Et tout enfin du cœur des perfides humains ne laisse voir que l'apparence. Contre nos trahisons, la nature en courroux ne nous donne plus rien sans peine. Nous cultivons les vergers et la plaine, tandis, petits oiseaux, qu'elle fait tout pour vous. Les filets qu'on vous tend sont la seule infortune que vous avez à redouter. Cette crainte nous est commune. Sur notre liberté, chacun veut attenter. Par des dehors trompeurs, on tâche à nous surprendre. Hélas, pauvres petits oiseaux, des ruses du chasseur, songez à vous défendre. Vivre dans la contrainte est le plus grand des maux. 57. Prière pour le roi. Ah, Seigneur, pour Louis ne nous alarme plus. Content de nous soupirs, n'en exige point d'autre. Mais pourquoi te lasser par des vœux superflus? Tes intérêts ici sont joints avec les nôtres. Que pour lui donc, Seigneur, ta main daigne s'armer. Conserve-nous longtemps un si digne monarque, tel que tu pries pour nous le soin de le former. Qu'on le puisse toujours reconnaître à ta marque, soit qu'il se fasse craindre ou qu'il se fasse aimer. Non degeneres progenerant aquila columbam. 58. Réflexions diverses. 1. Que l'homme connaît peu la mort qu'il appréhende quand il dit qu'elle le surprend. Elle naît avec lui, sans cesse lui demande un tribut dont en vain son orgueil se défend. Il commence à mourir longtemps avant qu'il meure. Il périt en détail, imperceptiblement. Le nom de mort qu'on donne à notre dernière heure n'en est que l'accomplissement. 2. Être inanimé, rebut de la nature, ah, que vous faites d'envieux, le temps loin de vous faire injure ne vous rend que plus précieux. On cherche avec ardeur une médaille antique, d'un buste, d'un tableau, le temps hausse le prix. Le voyageur s'arrête à voir l'affreux débris, d'un cirque, d'un tombeau, d'un temple magnifique. Et pour notre vieillesse, on n'a que du mépris. 3. De ce sublime esprit dont ton orgueil se pique, homme, quel usage fais-tu? Des plantes, des métaux, tu connais la vertu. Des différents pays, les mœurs, la politique, la cause des frimas, de la foudre, du vent, des astres, le pouvoir suprême, et sur tant de choses savants, tu ne te connais pas toi-même. 4. La pauvreté fait peur, mais elle a ses plaisirs. Je sais bien qu'elle éloigne aussitôt qu'elle arrive. La volupté, l'éclat et cette foule oisive, dont les jeux, les festins remplissent les désirs. Cependant, quoiqu'elle ait de honteux et de rude, pour ceux qu'à des revers la fortune a soumis, au moins dans leur malheur ont-ils la certitude de n'avoir que de vrais amis. 5. Pourquoi s'applaudir d'être belle? Quelle erreur fait compter la beauté pour un bien? À l'examiner, il n'est rien qui cause tant de chagrin qu'elle. Je sais que sur les cœurs, ces droits sont absolus, que quand on est belle, on fait naître des désirs, des transports et des soins assidus. Mais on a peu de temps à l'être et longtemps à ne l'être plus. 6. Misérable jouet de l'aveugle fortune, victime des maux et des lois, homme, toi qui par 1000 endroits dois trouver la vie importune. D'où vient que de la mort tu crains tant le pouvoir? Lâche, regarde-la sans changer de visage. Songe que si c'est un outrage, c'est le dernier à recevoir. 7. Que chacun parle bien de la reconnaissance et que peu de gens en font voir. D'un service attendu, la flatteuse espérance fait porter dans l'excès les soins à la complaisance. À peine est-il rendu qu'on cesse d'en avoir. De qui nous a servi la vue est importune. On trouve honteux de devoir les secours que dans l'infortune on n'avait point trouvé honteux de recevoir. 8. Quel poison dans l'esprit sont les fausses louanges, heureux qui ne croient point à de flatteurs discours. Penser trop bien de soi fait tomber tous les jours en des égarements étranges. L'amour propre est, hélas, le plus sot des amours. Cependant, des erreurs, il est la plus commune.
quelque puissant qu'on soit en richesse, en crédit, quelque mauvais succès qui est tout ce qu'on écrit. Nul n'est content de sa fortune, ni mécontent de son esprit. 9. On croit être devenu sage quand, après avoir vu plus de 50 fois tomber le renaissant feuillage, on quitte des plaisirs le dangereux usage. On s'abuse d'un libre choix, un tel retour n'est point l'ouvrage, et ce n'est que l'orgueil dont l'homme est revêtu, qui, tirant de tout avantage, donne au secours de la vertu ce qu'on doit au secours de l'âge. 10. En grandeur de courage, on ne se connaît guère quand on s'élève au rang des hommes généreux. Ces Grecs et ces Romains dont la mort volontaire a rendu les noms si fameux, qu'ont-ils fait de si grand? Ils sortaient de la vie, lors que de disgrâces suivies, elle n'avait plus rien d'agréable pour eux. Par une seule mort, ils s'en épargnaient 1000. Qu'elle est douce à des cœurs lassés de soupirer. Il est plus grand, plus difficile de souffrir le malheur que de s'en délivrer. 11. L'encens qu'on donne à la prudence met mon esprit au désespoir. À quoi donc nous sert-elle à faire voir d'avance les maux que nous devons avoir? Est-ce un bonheur de les prévoir? Si la cruelle avait quelques règles certaines qui pût les écarter de nous, je trouverais les soins qu'elle donne assez doux. Mais rien n'est si trompeur que la prudence humaine. Hélas, presque toujours le détour qu'elle prend pour nous faire éviter un malheur qu'elle attend et le chemin qui nous y mène. 12. Palais, nous durons moins que vous, quoique des éléments vous souteniez la guerre, et quoique du sein de la terre nous soyons tirés comme vous. Frêles machines que nous sommes, à peine passons-nous d'un siècle de milieu. Un rien peut nous détruire, et l'ouvrage d'un Dieu dure moins que celui des hommes. 13. Homme, vante moins ta raison, vois l'inutilité de ce céleste présent. Pour qui tu dois, dit-on, mépriser tout le reste, aussi faible que toi dans ta jeune saison, elle est chancelante, imbécile. Dans l'âge où tout appelle à des plaisirs divers, ville esclave des sens, elle t'est inutile. Quand le sort t'a laissé compter 50 hivers, elle n'est qu'en chagrin fertile, et quand tu vieillis, tu la perds. 14. Les plaisirs sont amers d'abord qu'on en abuse. Il est bon de jouer un peu, mais il faut seulement que le jeu nous amuse. Un joueur d'un commun aveu n'a rien d'humain que l'apparence. Et d'ailleurs, il n'est pas si facile qu'on pense d'être fort honnête homme et de jouer gros jeu. Le désir de gagner qui nuit et jour occupe est un dangereux aiguillon. Souvent, quoique l'esprit, quoique le cœur soit bon, on commence par être dupe, on finit par être fripon. 15. Souvent, c'est moins bon goût que pure vanité, qui fait qu'on ne veut voir que des gens de mérite. On croirait faire tort à sa capacité si du monde vulgaire on recevait visite. Cependant, un esprit solide, éclairé, droit, du commerce des sots sait faire un bon usage. Il les examine, il les voit, comme on fait un mauvais ouvrage. Des défauts qu'il y trouve, il cherche à profiter. Il n'est guère moins nécessaire de voir ce qu'il faut éviter que de savoir ce qu'il faut faire. 16. Qui, dans son cabinet, a passé ses beaux jours, à pas lire sur Pindare, Homère, Horace, Plaute, devrait y demeurer toujours. S'il entre dans le monde avec un tel secours, il y fera faute sur faute. Il portera partout l'ennui. Un ignorant qui n'a pour lui qu'un certain savoir-vivre, un esprit agréable, à la honte du grec et du latin fait voir combien doit être préférable l'usage du monde au savoir. 17. Que l'esprit de l'homme est borné, quelque temps qu'il donne à l'étude, quelque pénétrant qu'il soit né. Il ne sait rien à fond, rien avec la certitude, de ténèbres pour lui tout est environné. La lumière qui vient du savoir le plus rare n'est qu'un fatal éclair, qu'un ardent qui l'égare. Bien plus que l'ignorance, elle est à redouter, longues erreurs qu'elle a fait naître. Vous ne prouvez que trop que chercher à connaître n'est souvent qu'apprendre à douter. 59. Idylle. Sur le retour de la santé du roi. Peuple qui gémissez au pied de nos autels, qui par de nos vœux ardents des soupirs et des larmes, demandez la santé du plus grand des mortels. En plaisir, changez vos alarmes, couronnez vos têtes de fleurs. Louis n'est plus en proie à de vives douleurs, d'une santé parfaite, il goûte tous les charmes. Dès ses plus jeunes ans, à vaincre accoutumé, il a dompté les maux qui lui faisaient la guerre. Ils n'ont servi qu'à montrer à la terre combien Louis est grand, combien il est aimé. Tandis
tandis que dévorés par des craintes mortelles, nous cherchions en tremblant d'agréables nouvelles, tandis qu'il nous coûtait tant de pleurs, tant de cris, lui dont rien ne saurait ébranler le courage. Regardez ces douleurs avec un fier mépris, elles ne paraissaient que sur notre visage. Au milieu des plaisirs qu'enfante un doux repos, eut-il jamais l'esprit plus libre? Vous le savez, Tamise, Elbe, Rhin, Tage, Tibre. Vous le savez aussi, mer dont il joint les flots. Ces soins qu'on voit toujours renaître, et dont, hors le héros que nous avons pour maître, nul roi n'a porté seul le pénible fardeau, les a-t-on vus cesser dans ces douleurs cruelles, quoiqu'en des mains sages, fidèles, il eût pu confier le timon du vaisseau? Mais pourquoi, dans des jours destinés à la joie, rappeler des jours douloureux? Jouissons du bonheur que le ciel nous envoie. Louis ne souffre plus, nous sommes trop heureux. Que dans nos murs le travail cesse, que le vin coule, qu'on s'empresse d'allumer d'innombrables feux, qu'on lance dans les airs de si vives étoiles, que leur éclat fasse pâlir celle de qui, pour s'embellir, la nuit sème ses sombres voiles. Et vous qui, par un sage choix, préférez vos rustiques toits à ces lambris dorés sous qui la tempérance, la tranquillité, l'innocence logent rarement avec nous. Berger pour qui la vie a si peu de dégoût, berger plus heureux qu'on ne pense, quittez le soin de vos troupeaux, de guirlandes parez vos têtes, foulez l'herbe naissante au son des chalumeaux, que des jeux innocents, que d'agréables fêtes ramènent les plaisirs que vous aviez bannis. Louis ne souffre plus, nos malheurs sont finis. Les bergères jeunes et belles qui font régner l'amour et qui règnent par lui sont seules à plaindre aujourd'hui. Je frémis des malheurs que je prévois pour elles. Ils sont plus grands, 100 et 100 fois, que si dans le plus sombre des bois, sans chien leurs moutons allaient paître, que sur leur faible cœur elles veillent toujours. S'il est vrai que la joie est mère des amours, la santé de Louis en va plus faire renaître que le doux retour des beaux jours. 60. Ode. Hélas, Seigneur, quel est l'effet des remèdes cruels où je me suis livrée? Ont-ils de mes tourments accourci la durée? Non, ton juste courroux n'était pas satisfait. Tant que tu voudras prendre une pleine vengeance de mon ingratitude et de mon indolence, à quoi me servira tout le secours humain? Oh Seigneur, fais-moi grâce et que d'heureuses larmes puissent faire tomber les armes que mes égarements t'ont mises à la main. Seigneur, ne m'abandonne pas, daigne te souvenir que je suis ton ouvrage et que pour me sauver d'un assuré naufrage, tu t'es livré toi-même au plus honteux trépas. Quand tu me mets en proie aux douleurs violentes, soutiens dans ces instants mes forces chancelantes, fais que souffrant pour moi mes maux me semblent doux, depuis que sous leur fée languissante, abattue, je n'attends qu'un coup qui me tue. 4 fois le soleil s'est éloigné de nous. Dans ces longs et cruels travaux, je n'ai point fait entendre un insolent murmure. Avec soumission, Seigneur, je les endure. Et n'as-tu pas pour moi souffert de plus grands maux? Peut-être si ma vie eût été plus heureuse, elle eût pour mon salut été plus dangereuse. On ne te connaît point au milieu des plaisirs, dans ce gouffre où se perd et ta crainte et ta grâce. En vain ta voix crie et menace. Le cœur sourd à ta voix n'entend que ses désirs. Parmi les 1000 vœux ardents, ma famille tremblante en tout lieu t'importune. Elle a contre une triste et cruelle fortune. Besoin de mon secours encore pour quelque temps, dans la crainte où me met l'état où je la laisse. Je te demande à vivre, exauce ma tendresse. Si je ne puis par moi mériter ta bonté, à tes lois ma famille est soumise et fidèle. Ah Seigneur, par pitié pour elle, à ce coupable corps redonne la santé. Mais en remplissant mes souhaits, donne-moi tant d'amour, tant de foi, tant de force, que le monde pour moi n'est qu'une vaine amorce, et que de ma santé je n'abuse jamais. Ôte-moi pour me rendre et plus forte et plus pure ces dons empoisonnés que m'a fait la nature. L'innocence avec eux se trouve rarement. Ôte-moi cet esprit dont ma foi se défie. Oui, Seigneur, je te sacrifie tout ce qui peut de toi m'éloigner un moment. Je ne t'ai jamais bien connu, et quel cœur c'est le prix de ces douceurs charmantes que tu fais ici-bas goûter à tes amantes. Il ne s'est avec toi souvent entretenu. T'aimer semble un parti triste et bizarre à prendre, tant qu'avec quelque plaisir on peut encore prétendre. On croit ne te devoir que la fin de ses jours. Encore est-ce à regret qu'en ces instants funestes, on te donne les affreux restes d'une vie employée à t'offusquer toujours. S'imagine-t-on t'éblouir?
L'homme te conçoit-il comme un être qu'on trompe? On renonce au plaisir, on renonce à la pompe. Donc, quand on le voudrait, on ne peut plus jouir. Loin de suivre un chemin qu'on me montre sans cesse, je n'attends pas, Seigneur, qu'une froide vieillesse ne me laisse à t'offrir que ces chagrins d'hiver. Encore dans ces beaux jours où l'automne commence, grâce à ta juste vengeance, Seigneur, sur mon néant, mes yeux se sont ouverts. Humble dans mes tristes accents, je ne tiens point à toi sur de fausses maximes, excuser mes erreurs, ni rejeter mes crimes, sur la faiblesse humaine et le pouvoir des sens. Mon cœur est pénétré d'un remords véritable, je m'avoue à tes yeux infiniment coupable. C'est l'unique secours que je veux contre toi. Ô pardon, tu le sais, ce repentir t'engage. J'en ai ta parole pour gage. Puisse ce repentir durer autant que moi. 61. Lettre à M. Il ne vous plaît donc plus de mettre pour moi quelque chose de doux dans les lettres de mon époux? D'un pareil procédé, que puis-je me promettre? Ah, si je n'en montrais de vifs sentiments, votre paresse avec le temps pourrait encore plus se permettre. Quoi du plus éclairé de tous les intendants, tous les 8 jours voir une lettre, sans rencontrer mon nom dedans? Non, je ne saurais m'en remettre, et je ne suis point faite à de tels accidents. Peut-être avez-vous cru que c'était assez faire, que d'avoir fait les premiers pas, et que je ne méritais pas qu'un peu plus loin on poussât une affaire. Je ne veux point ici vous vanter mes appas, mais soit dit entre nous, quand il s'agit de plaire, vous êtes un peu trop tôt là. Pour s'établir dans les cœurs délicats, l'empressement est nécessaire, et de vous autres magistrats, ce n'est pas la route ordinaire. Accoutumé qu'on vous fasse la cour, vous ne pouvez la faire aux autres. On vous doit toujours du retour. La fortune, la gloire et le cruel amour font leurs propres affaires des vôtres. Mais à parler de bonne foi, ces raisons où l'orgueil se fonde ne sont point des raisons pour moi, et sans trop me flatter, je crois qu'on peut me séparer de la foule du monde. Je veux vous en convaincre, et si le ciel seconde les vœux que mon dépit fera, vous m'estimerez tant qu'une charmante brune, qu'unie à votre sort une heureuse fortune, peut-être un jour en grondera. Dès que la nouvelle verdure annoncera le retour du printemps, pour tenter cette belle et galante aventure, je quitterai ces lieux charmants. Et d'avance, je vous assure que si pour nous encore votre fière humeur dure, ce ne sera pas pour longtemps. 62. Chanson. Oh, pourquoi me disiez-vous de ne craindre que les loups? Ce n'est pas faire assez d'éviter leur colère. Un tendre berger jeune et beau fait plus de tort à mon troupeau que tous les loups n'en pourraient faire. 63. À monsieur de Pointis, commandant dans une des galiotes du roi, nommée la Cruelle. Preux chevalier sage et de bonne aloi, déjà savions par dame renommée à qui tes faits donnent assez d'emploi, que dans ta nef, loin d'être clos et quoi, quand sur Alger tombait bombe inflammée, le fin premier affrontant le danger, sur la Cruelle a bien fait telle rage, que pêle-mêle, africains, étrangers, mosquées et tours gisent sur le rivage. Dans ton récit gai et fier, je vois notre jeunesse à vaincre accoutumée, aller au feu, pourtant comme je crois, à telle fête on n'est pas sans effroi, belle qu'elle était, et tu l'as bien chômée. Du Quesne, habile en l'art de naviguer. Sage en conseil, fameux par son courage, dis que par toi, chez le mort léger, mosquées et tours gisent sur le rivage. De cette gens, sans honneur et sans foi, par cet exploit l'audace est réprimée. Pour la réduire à suivre notre loi, besoin sera d'apôtres comme toi. Telle œuvre veut qu'on prêche à main armée. On te verra sans doute ravagé. Dans autre année, autre infidèle plage, dont on dira, comme on le dit d'Alger, mosquées et tours gisent sur le rivage. Envoi. Peuple d'Alger, franchement, dites-moi, de Charles Quint que mis en désarroi, votre valeur aussi bien que l'orage, ou de Louis qui sait vous corriger, quel est plus grand, plus vaillant et plus sage, bien mieux que nous, vous en pouvez juger. Mosquées et tours gisent sur le rivage. 64. Chanson. À la cour, aimer est un badinage, et l'amour n'est dangereux qu'au village. Un berger, si sa bergère n'est tendre, sait se pendre. Mais il ne saurait changer,
Et parmi nous, quand les belles sont légères ou cruelles, loin d'en mourir de dépit, on en rit et l'on change aussitôt qu'elles. 65. Rondeau redoublé à monsieur le duc de Saint-Aignan sur la guérison de sa fièvre carte. Sans dégainer et sans monter moraux, mettez à fin périlleuse aventure. Onque chevalier ne fit exploit plus beau, contre vous-même en ferez la gageure. Quoi? De félonne et laide créature? Fièvre qui sait ouvrir, lui, du tombeau, savez-vous en bref faire des confitures, sans dégainer et sans monter moraux? Vaincre pour vous n'est pas un fait nouveau, ne gît beau sire en ce point l'encloure. Dès votre avril, comme Hercule au berceau, mettez à fin périlleuse aventure. Mais qu'en combat où rien ne sert armure, où rien ne sert qu'on ait fait la peau, ayez dompté qui dompte la nature, onque chevalier ne fit exploit plus beau. Si nous verrons encore faire rondeau, fendre géant du chef à la ceinture, faire de vous plus d'un vivant tableau, contre vous-même en ferez la gageure. Hors de mes vœux, si le destin accure, point n'entrerai dans le fatal bateau. Qu'un siècle n'ait accompli sa mesure, point ne serait sans amour, sans pipeau, sans dégainer. 66. Épître à Madame de Maintenon. Toi dont la piété, la vertu, la sagesse sont les fruits d'un esprit et d'un cœur sans faiblesse, que sans étonnement on ne peut regarder, toi que le ciel conduit et traite en favorite, Maintenon, pour qui vient de se raccommoder la fortune avec le mérite. Daigne par tes divins regards rassurer mon âme éperdue. La carrière où je cours ne présente à ma vue que des périls de toutes parts. Combien de beaux esprits entendons-nous se plaindre de n'avoir encore pu, malgré tout leur savoir, arriver à ce but où je voudrais atteindre. Mais cependant, qu'aurais-je à craindre si tu soutenais mon espoir? N'es-tu pas en ces lieux l'arbitre souveraine de la gloire où nous aspirons? Hélas, sans ton aveu follement nous courons après cette chimère vaine. Ainsi Rome vit autrefois un de ses citoyens sortir du sang des rois, sous un prince moins grand, moins aimé, moins habile que le héros dont nous suivons les lois, décider des chansons d'Horace et de Virgile, mais tandis que Mécène était leur ferme appui, son esprit vaste et fort, à tout pouvant suffire, n'en soutenait pas moins le fardeau de l'empire. Il partageait d'Auguste et la joie et l'ennui. Encore que le ciel t'ait fait naître d'un sexe moins parfait peut-être, il t'a fait un destin plus beau, plus grand qu'à lui, la plus entière confiance. Louis ne t'a-t-il pas en toi, par ce qu'il commet à ta foi, n'a-t-il pas raccourci l'effroyable distance que met la suprême puissance entre une sujette et son roi? Mais par le vif éclat des vertus les plus pures, tu brilles plus encore que par tant de grandeur, et tu n'as point ces fiertés dures qui font aux malheureux ressentir tout leur malheur. Tes soins ont prévenu les tristes aventures où l'extrême soin jette les jeunes cœurs. Ah, que tes soins pieux chez les races futures t'attireront d'adorateurs. Contre la cruauté des fièvres destinées, il donne ses soins généreux, un asile sacré, vaste, durable, heureux, à d'illustres infortunés. Quelle gloire pour toi, modeste Maintenon, dans un si beau dessein d'avoir servi de guide à ce grand roi qui vient d'éterniser son nom par une piété solide. Souvent cette vertu n'est pas avec ses sœurs, elle fuit de la cour, la pompe et les douceurs, mais son fameux exemple aujourd'hui les rappelle, la naissance, l'esprit et la valeur sans elle ne conduisent plus aux honneurs. Maintenant, dans ces vers, c'est mon cœur qui s'explique, à tes grands destins j'applaudis, loin de savoir flatter et apprends que je me pique de cette candeur héroïque, qu'au nombre des vertus on recevait jadis, triste jouet du sort, mais désintéressé. Par un sordide espoir, je ne suis point poussé. Et je t'admire enfin, plus que je te le dis. Non, depuis que des dieux je parle le langage, je n'ai point, on le sait, prodigué mon encens. Je n'avais avant toi jamais rendu dommage qu'à Louis seul, pour qui je sens toute la tendresse où s'engage, un cœur respectueux et sage qui s'est mis au-dessus du commerce et des sens. Goûte donc un plaisir que ne connaît personne. Or le héros que je chéris, les louanges sont d'un grand prix, lorsque c'est le cœur qui les donne. 67. Caprice. Vers les bords d'un ruisseau dont l'onde vive et pure, des arbres d'alentour entretient la verdure,
Iris dont les chansons, Iris dont les appâts ont fait voler le nom de contrée en contrée, d'un profond ennui pénétré, conduisait lentement ses pas. Ni le naissant émail d'une jeune prairie, ni le doux murmure des eaux, ni le tendre chant des oiseaux ne dissipaient sa rêverie. Enfin, s'écria-t-elle, amour, tu ne fais plus couler mes larmes. Je ne soupire plus, je ne sens plus d'alarme. Tranquillité, vous êtes de retour. Mais que, dans ce bonheur, je trouve peu de charme, en perdant mes transports, mes craintes, mes désirs, hélas que j'ai perdu de bien et de plaisir. Ah, le repos n'est aussi doux qu'on le pense. Rien dans ce triste état n'occupe ni ne plaît. On fait tout avec nonchalance. L'amour vaut 100 fois mieux, tout dangereux qu'il est. À d'agréables mots, son caprice nous livre. On n'a point avec lui d'inutile moment. Tout est plaisir pour les amants. À sa tendresse, hélas, pourquoi faut-il survivre? Peut-on s'accoutumer à ne sentir plus rien? Et pour les cœurs, enfin, le calme est-il un bien? Non, non, reviens, amour, chasse par ta présence cet ennuyeux loisir qui suit l'indifférence. Rassemble tous tes feux pour rallumer le mien. Hélas, tu ne viens point, vainement je t'appelle, que mon aventure est cruelle. Malgré moi, je suis m'enflammer, et quand je veux que mon feu renouvelle, tu ne veux pas le rallumer. Que t'aurait-il coûté de me soumettre encore? Pourquoi refuses-tu mes vœux? Tes plaisirs ne sont point le secours que j'implore. Je ne demande pas de ces destins heureux que l'on désire tant, que tu fais quand tu veux. À toutes tes rigueurs, je suis accoutumée. La haine de l'ingrat qui m'avait su charmer me défend de prétendre au plaisir d'être aimé. Je ne veux que celui d'aimer. Qu'à s'alarmer, hélas, mon esprit est facile. Qu'est-ce qui me fait voir que mes fers sont rompus? Qui m'a dit que je suis tranquille? Souhaiter de l'amour, est-ce n'en avoir plus? Que de confus transports et que d'incertitudes. Mais mon destin n'est plus douteux. Je vois ce beau berger, ce berger orgueilleux, pour qui seul j'ai senti tout ce qu'a de plus rude, un amour tendre et malheureux. Ah, je sens renaître à sa vue ces tourments qui faisaient mes plus ardents souhaits. Le trouble se répand dans mon âme éperdue. Je te rends grâce, amour, j'aime plus que jamais. 68. Épître à Monsieur le maréchal duc de Vivonne. Qu'il fait beau faire voyage, quand de froid on est transi, puissent les ennuis, la rage, les chagrins et le souci être de votre équipage. Puisse tout l'air épaissi vous régaler d'un orage, puisse l'enfant sans merci vous forcer à rendre hommage à quelque iris de village, au teint couleur de souci, aux pieds sentant le fromage, qui soit de tortue corsage, par quelque pitot grossi, dont le cœur fourbe et volage vous aime coussi, qui pour couronner l'ouvrage et à votre grand dommage, d'autres, mais et d'autres, si, 100 fois pire que ceci. Vous allez croire, je gage, que par un pur badinage, je vous écris tout ceci. D'autres diraient Seigneur aussi. Mais moi qui hais l'esclavage, je vous dis que c'est l'image d'un courroux qui se soulage. Pourquoi partiez-vous aussi? Je renfrognais mon visage quand on me dit pour Roissy. Le maréchal des ménages, et quoi vous pliez bagages, lorsque d'un air radouci, dame d'assez haut parage, vient manger votre potage? Jeunes gens de ce temps-ci n'en feraient pas davantage. Rien pourtant d'affreux présages n'éclate en vous, dont voici un portrait en raccourci. Un pur et charmant langage, brillant sans être farci de ces grands mots dont l'usage n'a jamais bien réussi. Un génie heureux et sage, qui par rien n'est rétréci, un renom qui n'est noirci par nul vain tripotage. Un cœur jamais endurci, pour ceux que le sort outrage, un antique et haut lignage, bien nettement éclairci, une conduite, un courage, que connaît plus d'une plage, qui du peuple circoncis a le croissant obscurci, qui sur ce fameux rivage, où d'Etna le voisinage répand un goût de roussi, fit ployer l'orgueil du Tage, qui vous fit passer à nage le profond Rhin, tout ainsi que le moindre marécage, terrible et fameux passage, qui fit froncer le sourcil au brave à triple étage. Enfin, tout ce qu'en partage eut le plus grand personnage. Vous l'avez eu, Dieu merci. Bonsoir, héros de notre âge. Le sommeil dans un nuage vient de passer par ici. 69. Le ruisseau. Idylle. Ruisseau, nous paraissons avoir un même sort. D'un cours précipité, nous allons l'un et l'autre.
vous à la mer, nous à la mort. Mais hélas que d'ailleurs je vois peu de rapport entre votre course et la nôtre. Vous vous abandonnez sans remords, sans terreur, à votre pente naturelle. Point de loi parmi vous ne la rend criminelle. La vieillesse chez vous n'a rien qui fasse horreur. Près de la fin de votre course, vous êtes plus fort et plus beau que vous n'êtes à votre source. Vous retrouvez toujours quelque agrément nouveau, si de ces paisibles bocages la fraîcheur de vos eaux augmente les appâts. Votre bienfait ne se perd pas par de délicieux ombrages, et ils embellissent vos rivages sur un sable brillant entre des prés fleuris. Coule votre onde toujours pure, 1000 et 1000 poissons dans votre sein nourri ne vous attirent point de chagrin, de mépris. Avec tant de bonheur, d'où vient votre murmure? Hélas, votre sort est si doux. Taisez-vous, ruisseau, c'est à nous plaindre de la nature, de tant de passions que nourrit notre cœur. Apprenez qu'il n'en est pas une, qui ne traîne après soi le trouble, la douleur, le repentir ou l'infortune. Elles déchirent nuit et jour les cœurs dont elles sont maîtresses, mais de ces fatales faiblesses, la plus à craindre, c'est l'amour. Ces douceurs même sont cruelles, elles sont cependant l'objet de tous les vœux. Tous les autres plaisirs ne touchent point sans elles. Mais des plus forts liens le temps use les nœuds, et le cœur, le plus amoureux, devient tranquille ou passe à des amours nouvelles. Ruisseau que vous êtes heureux. Il n'est point parmi vous de ruisseau infidèle, lorsque les ordres absolus de l'être indépendant qui gouverne le monde font qu'un autre ruisseau se mêle avec votre onde. Quand vous êtes unis, vous ne vous quittez plus. À ce que vous voulez, chacun il ne s'oppose. Dans votre sein, il cherche à s'abîmer. Vous et lui, jusqu'à la mer, vous n'êtes qu'une même chose. De toutes sortes d'unions, que votre vie est éloignée, de trahison, d'horreur et de dissension, elle est toujours accompagnée. Qu'avez-vous mérité, ruisseau tranquille et doux, pour être mieux traité que nous? Qu'on ne me vante point ces biens imaginaires, ces prérogatives, ces droits, qu'inventa notre orgueil pour masquer nos misères. C'est lui seul qui nous dit que par un juste choix, le ciel mis en formant les hommes, les autres êtres sous leur loi. À ne nous point flatter, nous sommes leurs tyrans plutôt que leurs rois. Pourquoi vous mettre à la torture? Pourquoi vous renfermer dans 100 canaux divers? Et pourquoi renverser l'ordre de la nature en vous forçant à jaillir dans les airs? Si tout doit obéir à nos ordres suprêmes, si tout est fait pour nous, s'il ne faut que vouloir, que n'employons-nous mieux ce souverain pouvoir? Que ne régnons-nous sur nous-mêmes? Mais hélas, de ces sens esclaves malheureux, l'homme ose se dire le maître. Des animaux qui sont peut-être plus libres qu'il ne l'est, plus doux, plus généreux, et dont la faiblesse a fait naître cet empire insolent qu'il usurpe sur eux. Mais que fais-je? Où va me conduire la pitié des rigueurs dont contre eux nous usons? Ai-je quelque espoir de détruire des erreurs où nous nous plaisons? Non, pour l'orgueil et pour les injustices, le cœur humain semble être fait. Tandis qu'on se pardonne aisément tous les vices, on en peut souffrir le portrait. Hélas, on n'a plus rien à craindre, les vices n'ont plus de censeur. Le monde n'est rempli que de lâches flatteurs. Savoir vivre, c'est savoir feindre. Ruisseau, ce n'est plus que chez vous qu'on trouve encore de la franchise. On y voit la laideur ou la beauté qu'en nous la bizarre nature a mise. Aucun défaut ne s'y déguise. Au roi comme au berger, vous les reprochez tous. Aussi ne consulte-t-on guère de nos tranquilles eaux le fidèle cristal. On évite de même un ami trop sincère, ce déplorable goût et le goût général. Les leçons font rougir, personne ne les souffre. Le fourbe peut paraître homme de probité. Enfin, dans cet horrible gouffre de misère et de vanité, je me perds et plus j'envisage la faiblesse de l'homme et sa malignité, et moins de la divinité. En lui, je reconnais l'image. Courez, ruisseaux, courez, fuyez-nous, reportez vos ondes dans le sein des mers dont vous sortez. Tandis que pour remplir la dure destinée où nous sommes assujettis, nous irons reporter la vie infortunée que le hasard nous a donnée dans le sein du néant d'où nous sommes sortis. 70. Louis, églogue. Dans les vastes jardins de ce charmant palais, que les zéphyrs, les naïades et flores ont résolu de ne quitter jamais, Iris et Célimène, au lever de l'aurore, chantaient ainsi Louis, sous un ombrage épais. Célimène. Admirez cet appât superbe, d'eau, de marbre et d'or qui brille à nos yeux, et de l'Antiquité ces restes précieux, cette terre où naguère à peine croissait l'herbe, qu'humectait seulement l'eau qui tombe des cieux.
par le pouvoir d'un prince en tout semblable au Dieu, renferme dans son sein 1000 naïades, se pare des plus belles fleurs, et pour elles, Pomode et Hamadryade sont prodigues de leur faveur. Louis plus grand qu'on ne figure, le Dieu qui préside au combat, de 100 peuples vaincus augmente ses états, mais il est dans ces lieux vainqueur de la nature. Iris. Par ces rares vertus, vos yeux sont éblouis. Il faut en parler pour vous plaire. On vous voit, quoi qu'on puisse faire, revenir toujours à Louis. Célimène. D'un si juste penchant, bien loin de me défendre, je fais gloire de l'avouer. Iris, il est plus fort qu'on ne le peut comprendre. Mon plus doux plaisir est d'entendre. Louer ce conquérant par qui sait bien louer, malgré moi ne pouvant le suivre dans ses prompts et fameux exploits. Je ne puis me résoudre à vivre, inutile au plus grand des rois. D'une noble audace animée, à sa gloire en secret je consacrai mes jours. Et pour faire en tout lieu voler sa renommée, des 9 savantes sœurs j'implorai le secours. Iris, pour ses soins héroïques, je négligerai les autres soins. Mes infortunes domestiques en sont de fidèles témoins. Iris, le beau zèle qui vous anime vous empêche de voir quel péril vous courez. Vos veilles, vos transports vous rendent la victime de ce roi que vous adorez. Célimène. Et que fais-je pour lui que l'univers ne fasse, depuis les climats où la glace enchaîne la fureur des mers, jusque dans les climats où l'ardeur est extrême? Est-il un peuple qui ne l'aime et qui n'ait pas sur lui toujours les yeux ouverts? Iris. Je le sais cependant, si vous vouliez m'en croire. Célimène. Oh, changez de discours, vos soins sont superflus. Avec moi, célébrez sa gloire, ou je ne vous écoute plus. Iris. Eh bien, de ces hauts faits, rappelons la mémoire, qu'ils sont beaux, qu'ils sont éclatants. Il a plus d'une fois foudroyé les titans. Sa piété remporte une pleine victoire sur un monstre orgueilleux que respectait le temps. Il n'est pour lui rien d'impossible, mais il est plus charmant encore qu'il n'est terrible. Et jamais son abord n'a fait de mécontents. Célimène. Il se laisse attendrir, que sans crainte on se plaigne. Tous les malheureux sont ouïs. Quel bonheur d'être né sous son auguste règne. Que je sais bien goûter ce bien dont je jouis. Quels que soient mes malheurs, je n'envie à personne le faste et les amis que la fortune donne. Chantez Louis le Grand borne tous mes désirs. Ce plaisir où je m'abandonne me tient lieu de tous les plaisirs. Iris. Un roi de ces lointains rivages, que dore le soleil de ses premiers rayons, par de magnifiques hommages, confirme de Louis ce que nous en croyons. Célimène. En vain des diverses provinces qui voudraient se soumettre aux lois de ce héros, les jaloux et superbes princes s'unissent pour troubler son glorieux repos. Si par des efforts téméraires ils violent la paix dont Louis est l'appui, quel Dieu peut les sauver de ces vastes misères que le sort des vaincus traîne en foule après lui? Iris. Quand le ciel menaçait une tête si chère, Célimène. Ah, cruelle Iris, taisez-vous, ne renouvelez point une douleur amère. De tous ces mots passés, je perce le mystère. Il était regardé comme un dieu parmi nous, et de ses sacrés droits jaloux, le ciel nous a fait voir une si belle vie, aux infirmités asservie. Mais enfin que gagna son injuste courroux, Louis ne ploya point sous ses terribles coups. À quelque projet qu'il s'attache, quel que soit le péril qui menace ses jours, on ne sait où l'homme se cache, mais le héros paraît toujours. Pan, suivi de plus d'un satyre, à ces mots apparut à leurs yeux, et leur donna l'effroi que la pudeur inspire au redoutable aspect de ces folâtres dieux. Souffrez que sous de représages, nymphe leur dit ce dieu des bois, je mêle dans ces verts bocages, mais d'où conserve vos charmantes voix. Chantons le plus aimable et le plus grand des rois, des dieux même Louis mérite les hommages. Rassurez vos esprits, ne craignez point d'outrage, je ne suis pas ici ce que je suis ailleurs, il faut s'y faire violence. De Louis, l'auguste présence est un terrible frein pour les mauvaises mœurs. Venez donc avec confiance, chantez encore un roi qui règne sur les cœurs. Ah, sans la frayeur qui me glace, lui dit lors Célimène avec un fier sourire. J'oserais bien du chant vous disputer le prix. Ne condamnez point mon audace, vos chalumeaux ont d'agréables sons. Mais quand Louis le Grand anime mes chansons, je les disputerai même au dieu du Parnasse. Alors, plus vite que le fond, ne fuit l'ardent chasseur qui des yeux le dévore. D'Iris suivie, elle abandonna Pan,
et fut rêvée ailleurs au héros qu'elle adore. 71. Madrigal. Que la fin d'une tendre ardeur laisse de vide dans la vie. Rien remplace-t-il le bonheur dont la douce union des amants est suivie. Non, il n'appartient qu'à l'amour de mettre les mortels au comble de la joie, à ces brûlants transports, lors qu'on n'est plus en proie, qu'un cœur vers la raison fait un triste retour. 72. Rondeau à monsieur le maréchal, duc de Vivonne, qui faisait semblant de croire qu'elle avait fait un mauvais rondeau qui courait. Par Apollon, savant joueur de poche, moi dont le cœur est de la vieille roche, je fais serment qu'avait jugé de biais quand avait cru qu'ouvrage aussi mauvais, qu'un tel rondeau sortait de ma caboche. On n'y voit rien qui de mon style approche, on n'y rencontre aucun vers qui ne cloche. Quand est des miens, on dit qu'il semble fait par Apollon. Mais je vois bien, et soit dit sans reproche, qu'avait voulu me chercher à Nicroche, bien mieux feriez de demeurer en paix. Archer n'eût onc plus redoutable trait que les seigneurs le trait qui se décoche. Par Apollon. 73. Épître à monsieur l'évêque. Dame, que vous êtes peu tendre, ne vous pourrais-je point imiter quelques jours, faire à Paris un long séjour, savoir que chez les morts je suis prête à descendre, et sans daigner me voir retourner à la cour? Est-ce que la gloire immortelle dont vous venez d'être couvert fait que le souvenir se perd d'une amitié tendre et fidèle? Non, vous êtes accoutumé à voir tout le monde charmé de votre divine éloquence. L'orgueil sur votre esprit ne prend point de pouvoir, et votre seule négligence vous a fait partir sans me voir. Vous rompez pour jamais cette amitié sincère qui devait de vos jours égaler la longueur, et qui, de mon timide cœur, était la principale affaire. Hélas, d'où vient tant de froideur? Qu'ai-je fait pour la faire renaître? Oh, craignez que dans ma douleur, je n'engage à l'amour contre vous à paraître, dans les intérêts de sa sœur. Cette menace vous alarme. Un sage être amoureux, qu'est-ce qu'on en dirait? Évitez ce malheur, un soupir, une larme, chez la postérité vous déshonorerez. Les sévères lois du portique doivent rendre qu'il est pratique, inaccessible aux passions, et les moindres émotions sont des crimes pour un stoïque. Quelle honte pour vous qui voyez sans pitié toutes les faiblesses humaines, si pour punir les torts faits à mon amitié, quelque iris vous rendrait plus fou de la moitié. Que tous les céladons, que tous les artamènes, sur vos doctes emplois, ne vous assurez pas. Tremblez, Damon, tremblez. La raison des grands hommes, tant des siècles passés que du siècle où nous sommes, dans un si beau chemin a fait plus d'un faux pas. Ce petit dieu malin au dos chargé de plumes, dont les dépits, les amertumes, sont pour les tendres cœurs des sources de plaisir, vous fera, s'il le veut, pousser de longs soupirs, au milieu de 1000 volumes. Contre la rigueur des destins, la morale pourrait rendre une âme assez forte, mais Damon, eussiez-vous des Grecs et des Latins, toutes les raisons pour escorte. L'amour n'en serait pas d'un jour plus tard vainqueur. Lors qu'il veut entrer dans un cœur, il ne s'amuse pas à frapper à la porte. Il aime à triompher de l'orgueil d'un savant, c'est sa plus éclatante et plus douce victoire. C'est sage qu'on nous vante tant, et dont vous effacez la gloire, pour s'empêcher d'aimer firent de vains efforts, et de toute leur philosophie ne leur servit, Damon, qu'à sauver les dehors d'une voluptueuse vie. Ainsi, plus agités que ne le sont les flots, lors qu'Éole ouvre sa caverne, mon cœur fait des desseins contre votre repos, en cœur que le dépit gouverne. Mais de ce dangereux dépit, ma raison s'est rendue aussitôt la maîtresse. Il vaut mieux à ce qu'elle dit qu'un ami comme vous ait un peu de paresse, que trop d'empressement et de délicatesse. Contre un faible dépit dont elles auront le cours, ne cherchez donc point de secours. Je ne laisserai point à ce guide infidèle la conduite d'un cœur qui respecta toujours de la triste raison l'autorité cruelle. Que tous vos jours, Damon, soient de tranquilles jours, que jamais rien ne renouvelle en vous le souvenir d'une amitié si belle. Je sens frémir mon cœur à ce triste discours, la tendresse en gémit, mais les retours vers elle sont de trop dangereux retours. 74. Ballade à Mademoiselle D.
Or, étant de vous donner conseil sur les périls où beauté vous expose, fille ressemble à ce bouton vermeil qu'en peu de jours on voit devenir rose. Tant qu'est bouton, on voudrait en jouir, nul ne le voit sans désir de rapine, dès que le soleil l'a fait épanouir. On en tient compte, un matin le ruine, de rose alors ne reste que l'épine. Lorsqu'un amant, l'exemple est tout pareil, fait voir désir à quoi pudeur s'oppose, si l'on ne fuit, l'amour est un soleil. Point n'en douter par qui fleur est éclose, alors en bref on voit s'évanouir, transport et soin par qui fille peu fine présume d'elle et se laisse éblouir. Mépris succède à l'amour qui décline, de rose alors ne reste que l'épine. Plus de commerce avec le sommeil, ou si parfois un moment on repose, songe cruel donne fâcheux réveil, cent et cent fois on en maudit la cause. Voire on voudrait dans la terre enfouir tendre secret duquel on s'imagine qu'un traître ira le monde réjouir. Par le ton bas, on croit qu'on le devine, de rose alors ne reste que l'épine. Envoi. Galant fiefé, donneur de gavatine, j'ai beau prêcher qu'on risque à vous ouïr, à coqueter toute fille est encline, plutôt que faire approuver ma doctrine. On filerait chanvre sans le rouir, mais quand tout bas faut appeler Lucine, de rose alors ne reste que l'épine. Rime. En aïe, en aïe, en ille, en ouille, que monsieur le maréchal de Vivonne, qui donna pour les remplir à la louange du roi, les rimes masculines à son choix. 75. Rime en aïe. Toi qui depuis que du chaos, on tira la terre et les flots, et Apollon quand tu rimailles, et le soleil quand chaque jour, dans un long et pénible tour, à nous éclairer tu travailles. Si tu ne viens m'aider, je perds l'honneur de bien faire des vers. Il faut sur des rimes en aïe, rimes qui font pâlir d'effroi, célébrer Louis, ce grand roi, qui ressemble au dieu des batailles, qui prend ce qu'il s'est proposé, sans que nul ait encore osé user sur lui de représailles, qui voit naître de son dauphin, dont la gloire sera sans fin, quantité d'augustes marmailles, qui chez le perfide génois brisa temples, palais, murailles, qui toujours heureux dans ses choix, en ministre fit des trouvailles, qui du bruit de ses grands exploits remplit celle à qui dans 7 mois il faut confier les semailles. Celle que part le printemps, de fleurs et de vertes broussailles, celle dont fouillent les entrailles, chercheurs d'or et de diamants, et cette autre sur qui les vents ont tant causé de funérailles, et dont les muets habitants ont le corps revêtu d'écailles, qui, victorieux des erreurs, fait dans le bercail des pasteurs rentrer des millions d'ouailles, qui de son peuple est si chéri qu'aussitôt qu'on le sut guéri, magistrats, financiers, canailles, tout fit chanter en divers lieux des tédéums mélodieux. Tout mangea, chapon, perdrix, caille, émicule et futaille. Veuille nous préserver les cieux de plus voir de tels gogailles, qui des fils de ses petits-fils, si nos souhaits sont accomplis, verra toutes les épousailles, qui de ses héroïques faits, soit dans la guerre ou dans la paix, a fait frapper force médailles plus belles que les antiquailles, qui dompte Alger, Tripoli, qui dans l'agréable Marly fait souvent de grosses ripailles, et qui fera trembler de peur le roi d'Espagne et l'empereur dès qu'il sortira de Versailles. 76. Rime en aille. Si ma voix avait les doux sons des Malherbes ou des Corneilles, Louis serait toujours l'objet de mes chansons. Quel plus beau sujet pour mes veilles qu'un grand roi de qui tous les jours ne sont qu'un tissu de merveilles, et de qui l'air et les discours font entrer dans les cœurs 1 million d'amour, par les yeux et par les oreilles. Raison, toi que les rois consultent rarement, tu sais que ce héros charmant ne suit que ce que tu conseilles. Nymphe qui jamais ne sommeille, tu sais qu'avec tes 100 voix, tu n'en as pas assez pour compter ses exploits, et ce nombre infini de vertus sans pareilles, qui le font le plus grand des rois. Les champs ont moins d'épis, les ruches moins d'abeilles, qu'il n'a reçu du ciel de charmes séducteurs. Oh, courons au Parnasse et des plus belles fleurs, pour couronner son front, remplissons des corbeilles, puis saler mes vers à l'aide de son nom, des bords où le matin la mer de Memnon peint le ciel de couleur vermeille.
jusqu'à ces tristes climats où ne peuvent croître les treilles et dont les habitants ne laissent pourtant pas d'aimer à vider les bouteilles. 77. Rime en ille. Femme d'un dieu qui n'est pas beau et qui ne va point sans béquille, déesse de qui le berceau fut une simple coquille, ne me refuse pas aujourd'hui ton secours, ordonne que des jeux, des ris et des amours, la tendre et galante quadrille, répandent ses attraits sur mon faible discours. Vénus, j'en ai besoin, on veut que je babille, de ce héros qui seul a tous les agréments, des deux plus chers de tes amants. Dans ses yeux certains feux pétillent, qui souvent a causé de grands embrasements. Tel était ton chasseur dans ces heureux moments, où, couché sur l'œillet, la rose et la jonquille, tu daignais l'honorer de tes embrassements. Non moins semblable au divin drille, qui vient au sortir des combats, se délasser entre tes bras. Louis humilia l'orgueil de la Castille. Dompta l'ingrat batave et vainquit le Germain, fit tomber sous l'effort de 100 bouches d'airain, comme tombe en été l'épi sous la faucille, le parjure génois et le dur africain. Ce n'est pas seulement le tonnerre à la main, que ce monarque est grand, que son courage brille. Ne l'avons-nous pas vu montrer un front serein, dans de vives douleurs, dans un péril certain, et ne s'en ébranler non plus que la Bastille? Quel sage, quel héros, fût-il grec ou romain, peut du pied de Louis atteindre à la cheville? Aussi du bout de l'univers, les peuples que le soleil grille traversent pour le voir l'immense sein des mers, que pour nous rendre heureux il prend de soins divers. Dans ces vastes états, chaque place fourmille de 100 et 100 jeunes guerriers qu'il y met pour apprendre à cueillir des lauriers. Dans un superbe enclos, plus d'une illustre fille trouve dès son enfance un secours sûr et doux. Dans un âge plus mûr, on lui donne un époux, où l'on met sa pudeur à l'abri d'une grille. Père de ses sujets, il nourrit, il habille ces malheureux enfants qui ne sont héritiers que des titres que leur famille a depuis des siècles entiers. Titres comprises moins que l'or des maltotiers, bien que plus d'un d'entre eux ait porté la mendille, fille des flots amers, agréable Vénus, à qui les doux transports ne sont pas inconnus. Crois-tu que de fil en aiguille, quand on voit trop souvent ce roi charmant à voir, on ne fasse jamais, en dépit du devoir, quelques légères peccadilles. 78. Rime en houille. Amoureux rossignol, de qui la voix chatouille, l'oreille et le cœur à la fois, zéphyr qui murmurait dans le fond de ce bois, ruisseau de qui l'onde gazouille, taisez-vous, laissez-moi dans un profond repos, rêver quelques moments au plus grand des héros. Jamais d'une campagne il n'est sorti bredouille, dès que ses ennemis ont osé l'irriter. Sur eux, on l'a vu remporter. Plus d'une glorieuse et superbe dépouille, rien ne résiste à sa valeur. Tout rit à ses désirs, malheur, 3 fois malheur, à quiconque avec lui se brouille. Bien qu'un calme profond règne dans ses états, ces guerriers toutefois ne se reposent pas, de peur que dans la paix leur valeur ne se rouille. Tantôt le fier soldat, par sa vue animé, s'exerce dans la plaine douille, et tantôt dans un camp pour 6 mois renfermé. Il fait sentinelle et patrouille. L'État ne souffre point par ses grands mouvements. En pleine sûreté, près de ses nombreux camps, mûrit le doux raisin et grossit la citrouille. La vache y paie l'herbage et la canne y farfouille. L'avare laboureur y moissonne ses champs. Sa fille sans danger y file sa quenouille. Et jamais il ne voit, sans de prompts paiements, emporter le lard et l'andouille de son chétif foyer, unique ornement. En vain, dans les vieux temps, je fouille pour pouvoir comparer ces faits à d'autres faits. Les antiques héros ont toujours quelques mets, ou quelques scies qui les barbouillent. Et chez Louis le Grand, on n'en trouve jamais. Dans les travaux de Mars, dans le sein de la paix, par nul dérèglement, sa gloire ne se souille. Puisse-t-il triompher toujours, puisse-t-il ne passer que d'agréables jours, que jamais de pleurs on ne mouille. Les autels, pour un roi si grand, si fortuné, devant eux qu'on ne s'agenouille, que pour bénir le ciel de nous l'avoir donné. 79. Réponse de Monsieur le duc de N. Imitant de vos vers les accords ravissants, mon papier enfin se darbouille, et je vais sur la rime douille d'une même harmonie épuiser les accents.
Tourne sur moi, Phébus, tes regards caressants versent des sources d'or l'eau qui jamais ne mouille. Ces élixirs sympathisants dont la vertu réjouit et chatouille tous les esprits engourdis et pesants. Conduis ma faible main, soutiens-moi dans un temps où, loin de se nourrir de perdrix, de faisans, de levreaux, de canards, de cailles, d'ortolans, de langues, de jambon, de boudin et d'andouilles, on ne voit que des mets tristement nourrissants. Le hareng, le saumon, l'escargot, la grenouille, force maniveau déperlant, des pois, des choux, l'oignon, la rave et la citrouille, l'écrevisse de mer et les oursins piquants, la sauterelle et la favouille. Quand le carême rend les esprits languissants, le moyen que le sang dedans nos veines bouille, c'est de toi seul, Apollon, que j'attends, que par tes riches dissolvants, mon organe enfin se dérouille, de la noire crasse descend. Maintenant que l'hiver a fait place au printemps, que le rossignol chante et le ruisseau gazouille, je veux chanter Louis, ce roi des conquérants, encore qu'il ait épuisé nos encens. S'il n'eût borné ses exploits éclatants, de l'univers entier il eût eu la dépouille. Mais puisqu'il ne veut plus voir ses lauriers sanglants, admirons dans la paix ses faits resplendissants. Il détruit l'hérésie et sur ses partisans fait tonner ses arrêts sans que personne grouille. Il chasse la discorde au regard frémissant, cette vieille Alecton qui toujours les yeux rouille, qui par ses noirs poisons et ses traits séduisants du peuple de Janus les portes déverrouille. Ce nouveau Jupiter sait punir les titans, on est sûr de sa perte aussitôt qu'on s'y brouille. Son bras lance la foudre au bord mahométan, et la terre d'Alger flambe comme la houille, mais il sait pardonner aux Génois arrogants. Quand au pied de son trône un doge s'agenouille, au sanglant jeu de Mars, en ses belliqueux chants, l'Espagnol, ce coq fredouille, va toujours à l'école et perd toujours bredouille, des aigles mutinés, des lions rugissants, il a rendu les efforts impuissants, toujours en sa faveur par des bras triomphants, des combats incertains, le chaos se débrouille, on compterait plutôt les épis ondoyants, de la blonde Cérès dans le champ de la Pouille, le doux fruit de l'Angers et de la plaine douille, que le nombre infini de ses faits étonnants, de sa haute vertu, quel trait éblouissant, dans les périls les plus pressants, quand l'homme intérieur dans son néant se fouille, il supporte en Caton les maux les plus cuisants. Veuillent les dieux tout-puissants ouïr nos vœux reconnaissants, que l'achésis du fuseau de nos ans dévide tout le fil pour grossir sa quenouille. 80. Autre réponse de Monsieur l'abbé G. Je trouve dans tes vers un son qui me chatouille. Personne n'écrit comme toi. Tout ce que tu dépeins, je le sens, je le vois. Parles-tu d'un ruisseau, je l'entends qui gazouille. Plains-tu le triste état des amants malheureux? Leur disgrâce me touche et je pleure avec eux. Il n'est point de sujet qui te mette en bredouille. Ta muse, en quittant ses moutons, quitte son air champêtre et, sur de nouveaux tons, chante un guerrier chargé d'une illustre dépouille. Non, je ne vois que toi qui puisse également animer un héros et former un amant. On a beau te gêner par des rimes en houille pour louer ce grand roi qui, sur le bord du Rhin, fut plus tranquille et plus serein qu'il ne l'est à la plaine douille. Tes vers, coulant toujours avec rapidité, tu le conduis sans peine à l'immortalité. Son auguste portrait qu'un tas d'auteurs barbouille pour pouvoir s'achever a besoin de ta main, qui, passant tout effort humain, ne craint ni les vers ni la rouille. C'est à toi de chanter tant de faits inouïs, et le ciel te devait au siècle de Louis. 81. Chanson. Revenez, charmante verdure, faites régner l'ombrage et l'amour dans nos bois. À quoi s'amuse la nature? Tout est encore glacé dans le plus beau des mois. Si je viens vous presser de couvrir ce bocage, ce n'est que pour cacher au regard des jaloux les pleurs que je répands pour un berger volage. Ah, je n'aurai jamais d'autre besoin de vous. 82. Ode. A-M-L-D-D-L-R. Quel spectacle offre à ma vue l'état où vous paraissez. Ah, que mon âme est émue et que vous m'attendrissez. Mais d'où vient ce dur silence? Pourquoi porter la constance jusqu'à ne point soupirer, victime d'un fol usage? Vous croyez que le vrai sage doit souffrir sans murmurer? On règne sur la nature avec assez de succès quand on fait que le murmure ne va point jusqu'à l'excès.
Je ris de ce fier stoïque qui dans les tourments se pique d'avoir un visage égal qui tandis qu'il en soupire a l'audace de nous dire la douleur n'est point un mal. Je sens que de la machine les invisibles ressorts, bien que l'âme soit divine, l'unissent avec le corps. A-t-elle quelque amertume? Le corps s'abat, se consume et partage son ennui. Aux douleurs est-il en proie? L'âme ne sent plus de joie et s'affaiblit avec lui. Tel dans les transports qu'inspire cette agréable saison où le cœur a son empire, assujetti la raison. Tel, dis-je, dans la jeunesse, plein d'une vive tendresse, on voit deux parfaits amants que la sympathie assemble, faire et partager ensemble leurs plaisirs et leurs tourments. D'amont, dans tout ce qu'on nomme vulgairement un malheur, on s'abuse, il n'est pour l'homme de vrai mal que la douleur. L'exil, l'obscure naissance, la servile dépendance, le mépris, l'oppression, la pauvreté qu'on déteste, le trépas et tout le reste sont des mots d'opinion. Dans l'heureux siècle où, sans guide, on laissait aller les mœurs, l'homme n'était point avide de richesse ni d'honneur. Il vivait de fruits sauvages, dormait sous les frais ombrages, buvait dans un clair ruisseau, sans bien, sans rang, sans envie, comme il entrait à la vie, il entrait dans le tombeau. Se penchant pour les délices qui nous suit jusqu'au cercueil, et ainsi que tous les vices. L'ouvrage de notre orgueil. Dans une douce retraite qu'avec plaisir il s'est faite, le sage est heureux sans bien. De quoi pourrait-il se plaindre, lui qui ne voit rien à craindre et qui ne désire rien? Que sur lui la foudre gronde, que les fougueux aquillons sous sa nef ouvrent de l'onde les gouffres les plus profonds, qu'un tranchant acier s'apprête à faire tomber sa tête. Rien ne le peut émouvoir, il est toujours impassible, sous quelque forme terrible, que la mort se fasse voir. Mais qu'intrépide il affronte, tant qu'il voudra cet instant, qui n'est rien et qu'à leur honte, tous les hommes craignent tant. Une douleur qui ne cède, autant non plus qu'au remède, triomphe de son repos, il soupire en se rencontre. Et malgré sa force, il montre l'homme à travers le héros. Vous qui marchez sur ses traces, vous que les cieux ennemis, à de si longues disgrâces, ont injustement soumis, quittez ces dures contraintes, adoucissez, par des plaintes, de vos mots la cruauté. Songez qu'insensible au vôtre, on vous croira pour les autres peu de sensibilité. Pour le divorce qu'amènent ces contrastes douloureux où les éléments reprennent tout ce qu'on a reçu d'eux, réservez ce front tranquille, c'est là qu'il est inutile de se plaindre de ces maux, c'est là que l'orgueil succombe, c'est là que le masque tombe qui couvrait tous nos défauts. Oui, soyez alors plus fermes que ces vulgaires humains qui, près de leur dernier terme, de vaines terreurs sont pleins. En sages que rien n'offense, livrez-vous sans résistance à d'inévitables traits, et d'une démarche égale, passez cette onde fatale qu'on ne repasse jamais. Tout ce qu'on a vu de sages au plus renommé climat ont cherché dans tous les âges ce que c'est que le trépas. En vain ces esprits sublimes sondent de profonds abîmes pour nous en entretenir. Par un seul, dans leur plus grand nombre, n'a pu percer la nuit sombre qui nous cache l'avenir. Plein d'une austère sagesse, l'un fait de savants efforts pour établir que sans cesse les âmes changent de corps. L'autre, osant donner atteinte à la salutaire crainte qu'on a du divin courroux, nous assure que la vie de rien ne sera suivie et que tout meurt avec nous. Le plus fort de ces grands maîtres se sert de tout son esprit à soutenir que des êtres, la seule forme périt, que le corps se décompose, qu'il se fait de chaque chose des arrangements divers, et que toujours la matière, infinie, active, entière, circule dans l'univers. D'autres croient qu'au Tartare et qu'au champ élyséen, un juste arrêt nous prépare, de grands maux ou de grands biens, mais quand notre âme éclairée ne serait pas assurée, que c'est là le bon parti. L'amour-propre ferait suivre une voie qui nous délivre du sort d'être anéantis. D'autres, mais à quoi m'engage le soin de vous consoler? Il est un certain langage que je ne dois point parler. Par une aveugle manie, on borne notre génie. À suivre un triste devoir, on veut qu'aux erreurs sujettes, la nature nous est faite pour plaire et non pour savoir. Finissons donc un ouvrage écrit pour vous seulement, pour vous, d'amont, de notre âge, la gloire et l'étonnement. Pour vous, sur qui l'éloquence a répandu dès l'enfance ses trésors à pleine main.
pour vous de qui la sagesse passe celle dont la Grèce donna l'exemple aux Romains. 83. Rondeau à Monsieur l'abbé, qui lui avait écrit qu'il n'y avait rien de si triste qu'une extrême sagesse. Fleur de 20 ans tient lieu de toutes choses, si sort voulez-lui qui de tout dispose. Pour vos péchés un peu me rajeunir, près la future je saurai vous punir. De tous les maux où votre avis m'expose, point ne craignez telle métamorphose. Trop bien savez que, quoi qu'on se propose, on tâche en vain à faire revenir Fleur de 20 ans. Quel sérieux, dirait-on pas qu'on ose rire avec vous? En vain votre air impose. Nous savons bien à quoi nous en tenir, tout en disant Dieu veuille vous bénir. Vous cueillerez beau cire à porte close, Fleur de 20 ans. 84. Billet à Monsieur Douja. Vous dites que l'amour vous range sous sa loi, et que ce Dieu se sert de moi pour établir chez vous son tyrannique empire, et pour faire changer votre volage humeur. Tircis, si sans railler vous avez pu le dire, vous ne connaissez pas ce que sent votre cœur. Vous ne cherchez point à me voir, et l'on ne vous voit point à voir. Quand vous me rencontrez certaine impatience de me conter quelque chose de doux, vous avez des rivaux sans en être jaloux, et vous supportez mon absence, sans peine, sans pleurs, sans ennui. Tircis, l'amour n'est point de votre connaissance, vous prenez sa sœur pour lui. 85. Chanson. On connaît peu l'amour, lors qu'on ose assurer qu'avec la jalousie, il ne saurait durer. Loin de le ralentir, tout ce qu'elle conseille ne sert qu'à le rendre plus fort. Un peu de jalousie éveille un amour heureux qui s'endort. 86. L'hiver, idylle, à Monsieur Lucas. L'hiver, suivi des vents, des frimas, des orages, de ces aimables lieux trouble l'heureuse paix. Il a déjà ravi par de cruels outrages ce que la terre avait d'attrait. Quelle douloureuse image! Le désordre qu'il fait imprime dans l'esprit. Hélas, ces prés sans fleurs, ces arbres sans feuilles, ces ruisseaux glacés, tout nous dit. Le temps fera chez vous de semblables ravages. Comme la terre, nous gardons, jusqu'au milieu de l'automne, quelques-uns des appâts que le printemps nous donne. L'hiver vient-il, nous les perdons. Pouvoir, trésor, grandeur, n'en exempte personne. On se déguise en vain ces tristes vérités, les terreurs, les infirmités de la froide vieillesse ordinaire compagne font sur nous ce que font les automnes irrités et la neige sur les campagnes. Encore si comme les hivers dépouillent les forêts de leur feuillage vert, l'âge nous dépouillait des passions cruelles, plus fortes à dompter que ne le sont les flots, nous goûterions un doux repos qu'on ne peut trouver avec elles. Mais nous avons beau voir détruire par le temps la plus forte santé, les plus vifs agréments, nous conservons toujours nos premières faiblesses. L'ambitieux courbé sous le fardeau des ans, de la fortune encore écoute les promesses. L'avare en expirant regrette moins le jour que ses inutiles richesses, et qui jeune à donner tout son temps à l'amour, un pied dans le tombeau veut encore des maîtresses. Il reste dans l'esprit un goût pour les plaisirs, presque aussi dangereux que leur plus doux usage. Pour être heureux, pour être sage, il faut savoir donner un frein à ses désirs. Mieux qu'un autre sage Timandre, de cet illustre effort vous connaissez le prix, vous en qui la nature a joint une âme tendre, avec un des plus beaux esprits, vous qui dans la saison des grâces et des ris, loin d'éviter l'amour, faisiez gloire d'en prendre, et qui par effort de raison fuyez de ses plaisirs la folle inquiétude, avant que l'arrière-saison vous ait fait sentir tout ce qu'elle a de rude. 87. Chanson. Pourquoi me reprocher, Sylvandre, que je vous promets tout pour ne vous rien tenir? Hélas, c'est moins à vous qu'à moi qu'il faut s'en prendre. Pour remplir vos désirs, j'attends un moment tendre, que ne le faites-vous venir. 88. Ode de Mademoiselle Desoulières sur le soin que le roi prend de l'éducation de la noblesse. Toi, par qui les mortels rendent leur nom célèbre, toi que j'invoque ici pour la première fois, de mon esprit confus dissipe les ténèbres et soutiens ma timide voix. Le projet que je fais est hardi, je l'avoue, il aurait effrayé le pasteur de Mantoue, et j'en connais tout le danger. Mais Apollon, par toi, si je suis inspiré, mes vers pourront des siens égaler la durée. Hâte-toi, viens m'encourager.
Dieu du jour, tu me dois le secours que j'implore. C'est ce héros si grand, si craint dans l'univers, le protecteur des arts, Louis, que l'on adore, que je veux chanter dans mes vers. Depuis que chaque jour tu sors du sein de l'onde, tu n'as rien vu d'égal dans l'un et l'autre monde, ni si digne du soin des dieux. C'est peu pour en parler qu'un langage ordinaire, et pour le bien louer, ce n'est point assez faire, dès que l'on pourra faire mieux. Il sait que triompher des erreurs et des vices, répandre la terreur du Gange aux flots glacés, élever en tout lieu de pompeux édifices, pour un grand roi n'est pas assez, qu'il faut pour bien remplir ce sacré caractère, qu'au dessein d'arracher son peuple à la misère, cède tous ses autres projets, et que quelque fierté que le trône demande, il faut à tout moment que sa bonté le rende, le père de tous ses sujets. À peine a-t-il calmé les troubles de la terre que ce sage héros consulte avec la paix les moyens d'effacer les horreurs de la guerre par de mémorables bienfaits. Il dérobe les cœurs de sa jeune noblesse aux funestes appâts d'une indigne mollesse, compagne d'un trop long repos. France, quel soin pour toi prend ton auguste maître, ils s'en vont pour jamais dans ton sein faire naître un nombre infini de héros. Il établit pour eux des écoles savantes, où l'on règle à la fois le courage et les mœurs, d'où l'on les fait entrer dans ces routes brillantes qui mènent aux plus grands honneurs. On leur enseigne l'art de forcer des murailles, de bien asseoir un camp, de gagner des batailles et de défendre des remparts. Dignes de commander au sortir de l'enfance, ils verront la victoire attachée à la France ne suivre que ses étendards. Tel cet être infini dont Louis est l'image, par les secrets ressorts d'un pouvoir absolu, des différents périls où la misère engage, sut délivrer son peuple élu. Longtemps dans un désert, sous de fidèles guides, il conduisit ses pas vers les vertus solides, source des grandes actions. Et quand il eut acquis de parfaite lumière, il lui fit subjuguer des nations entières, terreur des autres nations. Mais c'est peu pour Louis d'élever dans ses places les fils de tant de vieux et fidèles guerriers, qui dans les champs de Mars, en marchant sur ses traces, ont fait des moissons de lauriers. Pour leurs filles, il montre autant de prévoyance dans l'asile sacré et qu'il donne à l'innocence contre tout ce qu'il a détruit, et par les soins pieux d'une illustre personne que le sort outragea, que la vertu couronne, un si beau dessein fut conduit. Dans un superbe enclos où la sagesse habite, où l'on suit des vertus le sentier épineux, d'un âge plein d'erreurs, mon faible sexe évite les égarements dangereux. D'enfants infortunés sans famille chargés, du soin de les pourvoir se trouvent soulagés. Quel secours contre un sort ingrat! Par lui ce héros paie en couronnant leurs peines le sang dont leurs aïeux ont épuisé leurs veines pour la défense de l'État. Ainsi dans les jardins, l'on voit de jeunes plantes qu'on ne peut conserver que par des soins divers, vivre et croître à l'abri des ardeurs violentes et de la rigueur des hivers. Par une habile main sans cesse cultivée et d'une eau vive et pure aux besoins abreuvés, elles fleurissent dans leur temps, tandis qu'à la merci des saisons orageuses, les autres milieux des campagnes pierreuses se flétrissent dès leur printemps. Mais quel brillant éclair vient de frapper ma vue, qui m'appelle, qu'entends-je, qu'est-ce que je vois? Mon cœur est transporté d'une joie inconnue. Quels sont ces présages pour moi? Que m'annonce-t-il? Point que je verrai la chute des célèbres rivaux avec qui je dispute, l'honneur de la lice où je cours. Que de gloire et quel prix! Si le ciel me l'envoie, le portrait de Louis, à mes regards en proie, les occupera tous les jours.